večer, prijatelji moji. Ko ste vi? Kralj i kraljica mira. Je li ovo stvarno? Vidite li vi isto što i ja? O, da, vidim vas. Ne se vi obraćate? Svima se obraćamo, svim našim prijateljima. O da, i tebi se obraćam ja. Hej prijatelji naši, kako ste nam? Dobro smo, makar smo bili dok nas niste probudili. Dobro ste nam, a vidim neki su i malo tužni. Pa možda malo, ali samo malo. Ja, kralj mira, tuku baš i ne volim, jer sam onda i ja tužan, a ni to baš ne volim. Pa hej, što vam je? Zašto ste tužni? Ili možda niste? Ma znam ja da niste i da se vi ne ljutite. Što nam to oni žele reći? Ne znam, rupam pojma. Propuštaj vjetar. Polako. Polako, poslušajte nas. Došli smo pričati s vama. Nemojte bučiti puno, jer volimo u tišini biti. Vi se sigurno ne volite igrati i možda ste neki zločesti kralj i kraljica. Pa nemojte tako, jer ću se uvrijediti. I ja isto. Još možda mislite da smo ozbiljni? Moguće je. Činite se ozbiljni. Zar ne? Činite se ozbiljni. Da. Ma šta ste pogriješili? A znate što? I kraljevi i kraljice se vole igrati. Stvarno? A čega se volite igrati? Mi smo odrasli kralj i kraljica koji će vas puno toga naučiti, ali samo ako tako budete htjeli. Ali mi se isto tako volimo igrati i nikada se nismo prestali igrati. Volimo se zabavljati, ali dječicu, kao što ste vi, moramo što-šta i naučiti. No pravo je pitanje, jeste li vi već dječica ili ste već polako veliki dječaci i djevojčice koji baš ne slušaju svoje mame i tate, djedove i bake, sestre i braću? Ja slušam baku i djeda, ali sestru ne. Nikako da ju slušam jer je ona koma. Ja ne volim njih slušati. Stalno nešto zapovijedaju. Hashtag starci. Pa ne slušam kada ako slušam stalno nešto moram. Nema veze, ali znate, trebali biste ih slušati, pogotovo kada znate da su u pravu. A svi vi jako dobro znate kada su oni u pravu, ali volite ih vi malo izrezati. To je vama zabavno, ali njima sigurno nije. A znate što? Ni mi ne volimo kad se nas ne sluša. A znate zašto? Zato jer smo dobri kralj i kraljica. Kralj i kraljica koji svoje prijatelje uvijek nagrađuju, a od njih traže samo da uvijek budu dobri i veseli. Ne vičemo i uvijek lijepo i veselo pričamo. Slušamo druge što pričaju, pa ako možemo, pomognemo im. Hej, zar vi baš volite puno pomagati? Pa kakav bi ja to onda kralj mira bio, mislim. Ili ja, kraljica mira, još gore. Kada ne bismo voljeli pomagati i miriti one koji se svađaju, znate djeco, svaki put kada se posvađate s nekim, dođemo mi i bacimo sjajne bijele pahulje mira na vas. Wow, pahulje! Jajne, bijele? A zašto? Pa da se što brže pomiri i opet sprijateljite. Ali tužni smo jer mnogo puta nas ne vidite. A mi stalno pomažemo vama, a vi se i dalje svađate. A mi bi voljeli da svi vi budete dobri.
A što je s odraslima? Pa da, i oni odrasli. Voljeli bismo da se vaše mame i tate, djedovi, bake, tete, barbe ne svađaju. Jer onda nije lijepo nigdje. I svi su tužni i ljuti. Pa i vas naljute. I onda ste i vi tužni i ljuti. I onda smo svi skupa tužni i ljuti i stalno bi se svađali. A da vas pitam, kome ću noćas posuditi svoju zlatnu krunu? Ha, tebi. Da li je tvoja kruna teška? Pa moja kruna je posebna i nosi ju samo dobrim onim moji prijatelji koji kada ju na glavu stave šire mir ovim svijetom. Pomire oni koji se svađaju. Prave društvo onima koji su tužni. Smiju se s onima koji su sretni. A da vas pitam, kome ću želiš li ti to raditi sa mojom krunom? Da, želim. Želiš? Jesi li siguran? Ok, jesi. Onda ću ti je posuditi. Ali ne bih volio biti sam. Ma ne brini, s tom Cici i tvoje i naše prijateljice Pahuljice i još puno naših prijatelja koje ćeš u snovima upoznati. No, sad vrijeme je za spavanje, jer noć je kratka, a vi obećali ste mi svašta. Pa što čekate svi? Hajmo na spavanje mi, jer čeka nas puno posla. Laku noć, prijatelji. Laku noć. Laku noć.